Hwnkhe friends, o je real video khe chwng salainai je fatty liver wngkha hwnkhe tamo tamo symptoms wngwi man. Hwnkhe puila phano sana muchungo fatty liver basically kaisa asymptomatic rog se. Mane puila phano bini symptom tongo hinwi sai simiya initial stage rogo. Erpore aste aste bini symptom develop wngwi mano. Hwnkhe omono puila phano fatty liver basically asymptomatic. Chwng onyo kunu rogni bagwi jodi sonography khaina thangkha hwnkha hwnkhe, ultrasonography khaina thangkha hwnkhe bohokni aphuru se accidentally fatty liver tongo hinwi manjago ba saimano amtwi hai ta. Hwnkhe fatty liver maximum time no tongo asymptomatic. Tabo jodi kebni symptom tong khe tam tam symptom tongwi man hwnkha hwnkhe number one khe wngnai mane sori durbol nangnai, mai chana muchungya wngnai. Number two wngnai bini bohokni yagra gala saka dige bohok saimano, pain in the right upper quadrant of abdomen, oro bini bohok saimano yagra gala saka dige. Erpore o borokni weight loss wng mano jodi fatty liver tongo hwnkha hwnkhe. Hwnkhe teibo advance stage o thangkha hwnkha hwnkhe o borokni jaundice wngwi mano, mokol kormo kormo wngwi thang mano, jaundice tongnai, oro bini swtwi kosom colour ni wngnai, bini blood vomiting, hematemesis, mane thwi kwbai mano, tei black stool, melena, khi kosom khi mano, tei onek somoyo sorio chini kwbangma mane amtwi thwi somsajak hai spot tongwi mano ta, ecchymotic patches sorio tongwi mano, amorok jotono fatty liver ni advance stage ni symptom rok. I hope norok saimankha na fatty liver wngkha hwnkhe tam tam symptom tongwi man.